Tamam, bir dakika tutukluk yaptı. Silah teslim alayım ben. Şöyle yaklaşalım. Silahımız yeni silah aslında. SAR 9. Bu sorun silahtan kaynaklı değil. Şöyle bana doğru dönelim. Atıcı hatası. Atış esnasında kendini geri çekti. Destekli tutmadı. Silahın kabahati yok. Bu mermi nasıl çıkacak buradan? İşte bunun cevabını beraber çözeceğiz. Uzun videomda görüşmek üzere. Buyurun. Abi. Sen bir bak tabii de baştan çekelim. Yani.